Sab tib lem na, qhov no nyob rau, qhov no nyob rau sab tim no kuaib tau kom nyob tom tab laj tod, nyob tim no kuaib mus rau tom tab laj na. Zoo kawg lub chaw no, chaw no zoo siab haib tiag tiag li. Nrog saib lub chaw no, tsis yog no li kiag lub chaw no. Chaw no lub xaj ris lem no zoo xis nyob kawg. Tom no los roob hav yeej nti zoo kawg nkaus tod na. Cov ntoo no thiaj ib nyuag khoob zog me cov ntoo no na. Ho sab no ces roob hav yeej ib txheej rau ib txheej, ib txheej rau ib txheej rau tid. Zoo tiag tiag. Leej twg nyiam nyiam saib teb chaws zoo, chaw xis nyob, toj roob vim zoo, toj roob hauv pes vim los zoo, hauv no yeej nkeeg tiaj. Los lub pov txwv kheej kheej nyob rau pem lawm, pem no lub pov txwv kheej nyob pem lawm. Nyob kiag pem ntawd, lub yog lub pov saud. Sab no los muaj ob lub thiab, ib lub yog lub no na, ob lub tod ib lub ntawd. Zoo tiag tiag, lub no muaj ib lub kiag, lub ntawd yog lub thib ib no. Tiag tiag lauj. Lub no xaj rib lem dawb haib mus lawm. Qhov no yog cawm na. Xaj rib lem zoo kawg kiag lawm. Sawv daws saib lawm, chaw zoo tiag tiag lawm qhov no. Xaj rib lem. Sab tom no yog sab ib nyuag roob qis zog na. Sab no lub roob loj siab no ua lub tsev rwg rau qhov no na. Ib tev na, ram ib tev no. Zoo tiag tiag. Zoo tiag tiag qhov no. Chaw zoo kho los qhov no tsis zoo tshaj mas loom. No puag tim muaj roob, roob me roob ib txheeb txheej puag tim. Hnub no na, tuaj mus ncig ua si, tuaj mus nrhiav hauj lwm ua na, tuaj mus txog tsev na. Muaj ib lub roob pom huab niab pem no hav zoov tseem loj kawg nkaus. Peb Hmoob tus yam ntxwv ces yog pom tej roob hav zoov loj thiab huab tsaus niab li no ces Hmoob lub siab mas quaj dhi rau xwb peb tsev neeg Hmoob. Hav zoov tseem loj kawg. Hauv no yog uas nej naj nees loj tshaj plaws lawm, tsis paub xyov ntws tog twg li, xyov ntws dua nrad ntws dua pem li, ntag yees xwb. Xyov ntws mus rau sab twg li lawm, cog hlob pem tuaj ces ntaus dua nrad lawm, cog hlob nrad tuaj ntaus dua pem xwb lawm. Ntag yees tsis paub xyov ntws tog twg li ces nej tsis hnov nrov li, tsis hnov co li. Cuag pas dej. Puag nrad na. Kuv me ntsis rau sawv daws tau saib. Dej loj tiag tiag, ntsob xiab tau luag kiag muaj ib zaj. Ib lub zos nyob pem ces kaum kawg pem thiab. Cov hauv pos pos pog saum roob saud ua rau peb tib neeg Hmoob mas siab quaj dig, hav zoov loj tiag tiag, muaj nas muaj cuam muaj liab. Roob pos huab pem os. Hnub no na, tuaj mus ncig ua si, tuaj mus nrhiav hauj lwm ua na, tuaj mus txog tsev na. Muaj ib lub roob pom huab niab pem no hav zoov tseem loj kawg nkaus. Peb Hmoob tus yam ntxwv ces yog pom tej roob hav zoov loj thiab huab tsaus niab li no ces Hmoob lub siab mas quaj dhi rau xwb peb tsev neeg Hmoob. Hav zoov tseem loj kawg. Hauv no yog uas nej naj nees loj tshaj plaws lawm, tsis paub xyov ntws tog twg li lawm, xyov ntws dua nrad ntws dua pem li ntag yees xwb. Xyov ntws mus rau sab twg li lawm, cog hlob pem tuaj ces ntaus dua nrad lawm, cog hlob nrad tuaj ntaus dua pem xwb lawm. Ntag yees tsis paub xyov ntws tog twg li ces nej tsis hnov nrov li tsis hnov co li. Cuag pas dej. Pog nrad na. Kuv me ntsis rau sawv daws tau saib. Dej loj tiag tiag, ntxov xiab tau luag kiag muaj ib zaug. Ib lub zos nyob pem ces kaum kawg pem thiab. Cov hauv pos pos pog saum roob saud. Ua rau peb tib neeg Hmoob mas siab quav dig, hav zoov loj tiag tiag, muaj nas muaj cuam muaj liab. Roob pos huab pem os.